Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws, lub sij hawm no kuv yuav rov qab los tham txog cov xib hwb cov kws qhia ntawv nyob rau Nplog teb no. Lub sij hawm xyoo 2019 no, cov xib hwb cov kws qhia ntawv nyob rau Nplog teb no kuj yog ib cov xib hwb thiab kws qhia ntawv uas coob heev. Qhab nees kam xwv xam los yog cov xib hwb cov kws qhia ntawv nyob rau Nplog teb no, cov uas tsis tau nyiaj hli noj coob dua ntais thiab coob tshaj plaws mas xws li cov xib hwb cov kws qhia ntawv nyob rau Nplog teb. Cov xib hwb cov kws qhia ntawv nyob rau Nplog teb no, nws muaj coob leej ntau tus. Xuam ntau yog cov 4 xyoos, 5, 6, 7, 8 xyoos, nws muaj txog coob leej ntau tus heev. Tuaj mus xeem yuav tus lej nyiaj hli tsawg tsawg leej xwb, tsawg tsawg tus lej. Ib lub moos no nws muaj txog li ob peb tug lej kaum taj los yog lej nyiaj hli xwb. Yog li ntawd, phab naj ngas ib lub moos no nws twb muaj txog ntawm 150 tawm leej nce rau 200 tawm leej lawm, es tuaj mus xeem yuav ob tug lej los yog peb tug lej nyiaj hli no xwb. Yog li ntawd hnov tsuas tshuab los yog hnov cov phab naj ngas, cov uas xib hwb kws qhia ntawv no nws tuaj mus xeem nws tham, hnov lawv tham hais tias tsuas yog lam tuaj mus xeem kom tag txoj hau kev xwb, yeej paub hais tias tsis tau lawm, vim hais tias cov lej tsawg dhau. Yog li ntawd thaum hnov lawv hais lus li no lawm ua rau tag txoj kev cia siab, yeej paub hais tias tsis tau, lam tuaj mus xeem txiav nyiaj xwb. Thaum nom tswv Nplog suav hnub suav hmo txog cov lej nyiaj hli, txog cov lej lawv thab kom no nqes los zuj zus, ib xyoo tsawg zuj zus, ib xyoo tsawg zuj zus, ua rau cov xib hwb cov kws qhia ntawv no tsis muaj txoj kev cia siab rau nom tswv Nplog li. Nom tswv Nplog tsis hlub thiab tsis tshua txog cov xib hwb cov kws qhia ntawv thiab lwm lwm hoob kas no kuj ib yam nkaus. Xws li lwm lwm hoob kas, ib lub hoob kas no nws kuj muaj cov los ua hauj lwm dawb dawb xa mam txog ntawm plaub tsib leeg txog xya yim leej, lossis 10 tawm leej. Tab sis coob dua ntais mas yog cov xib hwb cov ua kws qhia ntawv. Yog li ntawd twb tshuav tsis ntev lawm xyoo 2020 kuv xav hais tias peb lub teb chaws yuav hla tsis dhau txoj kev txom nyem mus dhau mus ua lub teb chaws muaj noj muaj haus. Cov nom tswv Nplog no nws tau hais tseg cia rau hauv pheem kas nyuj thaj xam thiab tau tshaj tawm rau neeg ntiaj teb paub hais tias lub teb chaws Nplog no xyoo 2020 nws yuav dhau hla mus dhau ua lub teb chaws muaj noj muaj haus, niam txiv pej xeem tsis txom nyem lawm, yuav muaj noj muaj haus. Tab sis raws li kuv soj ntsuam xyuas, raws li kuv ntsuas tau xwb, kuv xav tias xyoo 2020 no lub teb chaws Nplog, peb lub teb chaws yuav tsis muaj noj tsis muaj haus. Peb lub teb chaws yuav muaj noj muaj haus yuav tsum yog xyoo 2050, tais ham xyoo 2100 mas thiaj li muaj noj muaj haus, niam txiv pej xeem thiaj li yuav hla dhau txoj kev txom nyem. Zoo li tam sim no, niam txiv pej xeem, tej me tub me nyuam mus ua xib hwb ua kws qhia ntawv coob leej txhiab txhiab coob leej xeem xeem tus xwb, tsis tau nyiaj hli noj, tseem tos tej niam tej txiv, tseem tos tej kwv tej tij, tej tug muaj niam muaj txiv ces lawv khwv tau nyiaj txhawb rau, tej tug tsis muaj niam tsis muaj txiv ces yeej nrhiav qhov twg los, tej tug muaj niam tij tij laug, tab sis lawv kuj muaj me tub me nyuam, yog li ntawd lawv kuj nrhiav txhawm tsis tau rau thiab. Yog li ntawd kuj yog ib qho teeb meem uas nyuaj kawg, kuv xav tias peb lub teb chaws Nplog no xyoo 2020 peb tseem hla tsis tau dhau txoj kev txom nyem, tseem nyob rau txoj kev tsaus ntuj. Yog li ntawd peb teb chaws kom yuav noj muaj haus yuav tsum yog xyoo 2050 mus ham 2100.